Long live, long live. TSF long live. Long live, long live. Chini manthai chwngno marwnai. Marwnai. Choba cholikha. Cholikha, cholikha. TSF long live. Long live, long live. TSF long live. Long live, long live. TSF ni hojlai. Tipra hao chwngsanai. TSF ni hojlai. Tipra hao chwngsanai. TSF ni hojlai. Tipra hao chwngsanai. Script. Roman script, Roman script. Chwng nango Roman script. Roman script, Roman script. Chwng nango Roman script. Roman script, Roman script. TISF long live. Long live, long live. TISF. Chini manthai chwngno marwnai. Marwnai, marwnai. Chini manthai chwngno marwnai. Marwnai, marwnai. Nailai songram. Cholche, cholche. Nailai songram. Cholche, cholche. TSF. মানতে হবে। মানতে হবে, মানতে হবে। Nailai songram. Cholche, cholche. Nailai songram. Cholche, cholche. TSF. Long live. Tiprasa dopha. Long live. Justice, justice. Tiprasa dopha long live. Long live, long live. Tiprasa dopha long live. Long live, long live. We want justice. Justice, justice. We want justice. We want justice. We want justice. TSF long live. TSF long live. Long live, long live. TSF long live. Long live, long live. Tipra Sarkar hai hai. Hai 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 hai. Tipra Sarkar hai hai. Hai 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 hai. Tipra Sarkar hai. Marinai, marinai. Cholinai, cholinai. Songram, songram. Songram, songram. Long live. Long live. Tipra hao chwngsanai. Tipra hao Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. We will die for Roman script. We will live together. Our Roman script. Option जो था, पहले तो option था आपका, अभी ये option रहा कि नहीं? देखिए, हम लोग इसी डिमांड के लिए आए हैं। ये जो डिमांड है, ये अब का नहीं, 1968 से हमारा ये डिमांड है रोमन स्क्रिप्ट का। और जो तिपरासा लोग हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट्स को छोड़कर जो अपनी नौकरियों में है, वो लोग सब लोग in favour of Roman script. They are all demand for the Roman script. अभी देखिए, आपने कहा कि जो एग्जाम जो है वो पोस्टपोन भी हो सकता है। एग्जाम पोस्टपोन होने दीजिए ना। यहाँ पर हमारा जो गवर्नमेंट है, वो जो छोटी सी एक इशू है स्क्रिप्ट के लिए, पहले तो दो स्क्रिप्ट था, डबल स्क्रिप्ट था, तो student can choose anyone for the Option was there. Option was there. लेकिन देखिए, कुछ दिनों में बोर्ड ने डिसाइड किया है, टीपीएससी बोर्ड ने, कि वो लोग अभी सिर्फ एक ही स्क्रिप्ट में करेगा, वो है बंगाली स्क्रिप्ट में, जो कि सही नहीं है। हमारे ये जो, अगर ये डिमांड जो असंवैधानिक है, तो फिर आप लाठी चलवाइए, गोली चलवाइए हम पे। लेकिन हम लोग जो है, संविधान में रहकर ही ये डिमांड का राइज कर रहा है। अभी देखिए, जो बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं अभी, they are afraid of giving their exam because of this script issue. वो लोग, वो स्टूडेंट लोग का जो है, वो लोग का वो पॉलिटिक्स के बारे में उन लोगों को कुछ पता नहीं होता है। So this is politics going on. Yes, this is the politics, this is the pure politics. हम लोग 1968 से देख रहे हैं कि ये बहुत ही डर्टी पॉलिटिक्स है, क्योंकि ये स्टूडेंट के ऊपर है। स्टूडेंट के ऊपर पॉलिटिक्स नहीं होना चाहिए। आप इकोनॉमिक में पॉलिटिक्स कर सकते, आप जातिवाद में पॉलिटिक्स कर सकते, लेकिन स्टूडेंट पे नहीं। स्टूडेंट में यहाँ पर जातिवादी बोलने के लिए यहाँ पर हिंदू है, क्रिश्चियन है, मुस्लिम हो सकता है, लेकिन ये स्क्रिप्ट के इशू में सरकार को एक निर्णायक, एक क्लियर, एक डिसीजन दे देना चाहिए। अभी ये देखिए, बोर्ड का जो हमारा प्रेसिडेंट है, उनका स्टेटमेंट देख लीजिए आप। अगर कोई स्टूडेंट बंगाली स्क्रिप्ट में लिखेगा तो उसको एफआईआर किया जाएगा। इसके अगेंस्ट में। उसके अगेंस्ट में, स्टूडेंट के अगेंस्ट में। आप सब लोगों को पता है कि स्टूडेंट के ऊपर इस तरह का एफआईआर एक्सेप्टेबल नहीं है। Pressure politics. हाँ, this is the politics. आप 19 साल के पहले की बच्चे को या फिर 14 साल, 15 साल के स्टूडेंट को आप कैसे एफआईआर कर सकते हो? और एक ऐसे विद्वान इंसान जो कुर्सी पे बैठा है प्रेसिडेंट के तौर पर, उनकी मुंह से इस तरह का स्टेटमेंट सुनने को मिलता है। ऐसा आप बोलिए, कौन से राज्य में इस तरह का स्टेटमेंट आता है एक प्रेसिडेंट के तौर पर? एक देखिए, बहुत सारे लोगों का बोलना है जो नॉन तिपरासा है या फिर नॉन ट्राइबल है, नॉन इंडिजिनस, उनका कहना है कि अगर आप लोग Roman script choose करेंगे, बंगाली स्क्रिप्ट चूज नहीं करेंगे, तो यहाँ पर कम्युनल एक वॉर हो जाएगा या फिर देश प्रेम कम हो जाएगा, बहुत सारा झंझट शुरू हो जाएगा, ऐसा बोलना है उन लोगों का। देखिए, पहले बात तो ये है कि बंगाली स्क्रिप्ट की जगह अगर रोमन स्क्रिप्ट में हो जाए, इसके जगह पर हम तिपरासा लोगों का, देखिए, सेंटिमेंट जो तिपरासा का, जो Indian as a Indian, हमारा वो देश प्रेम कम नहीं हो जाएगा। ये गलत है। ये आप छोटे छोटे बच्चे लोगों को ये झूठ मूठ बोल के आप समझा सकते हैं, लेकिन जो तिपरासा का, जो त्रिपुरा का जो तिपरासा है और बंगाली भी बोल लीजिए, उन लोगों को पता है कि ये जो स्क्रिप्ट का जो प्रॉब्लम चल रहा है, इसको सॉल्व कर देना चाहिए। बहुत सारे मेरे बंगाली दोस्त लोग भी हैं, वो लोगों को भी मानना है कि ये स्क्रिप्ट जो है रोमन स्क्रिप्ट में दे देना चाहिए। और मैं ये भी बोलता हूँ, जो एजुकेटेड जो लोग हैं हमारी बंगाली कम्युनिटी के, वो लोग भी आगे आकर हमको सपोर्ट करना चाहिए और हमको रोमन स्क्रिप्ट दे देना चाहिए। ये एक बड़ापन होता है दिल में, दिल में जो जिसका बड़ा दिल होता है, वो लोग ऐसे सामने आके बोल देते हैं। At least, don't you think at least there should be some option at least? It should be left on the students to choose. Do you think so? नहीं, yes, it is, it should be. इसलिए तो हम लोग बोल रहे हैं, हम लोग ये नहीं बोल रहे कि आपको सिर्फ इस बार रोमन स्क्रिप्ट में करना पड़ेगा। हम लोग तो बोल रहे कि आप ऑप्शनल रखिए, डबल स्क्रिप्ट रखिए। जो था पहले। हाँ, जो था पहले, स्टूडेंट को डिसाइड करने दीजिए। अगर वो बंगाली में रखना चाहते हो, no problem, let it be writing, let it be write. अगर वो रोमन स्क्रिप्ट में लिखना चाहते हो, फिर ठीक है, आप दे दीजिए ना परमिशन। लेकिन जो सरकार कर रहा है, जो बोर्ड का प्रेसिडेंट कर रहा है, वो गलत है। हम सब लोगों को पता है और ये हमको दिल से ये सोचना चाहिए। और स्पेशली अपने जो बंगाली कम्युनिटी से आता है, उन लोगों को मैं बोलना चाहिए, जो एजुकेटेड है वो लोग सामने आकर खुद वो इस चीज़ को बोलना चाहिए और सपोर्ट में आना चाहिए। तो स्क्रिप्ट का इशू है, आप दे दीजिए। ये आप बड़ापन यहाँ पर ही दिखाई देता है। आप छोटे दिल रखेंगे, इसको फिर पॉलिटिक्स में देंगे या फिर कम्युनल वॉर देना चाहेंगे उस रास्ते पे, तो फिर ये गलत है। ऐसा नहीं होना चाहिए। स्क्रिप्ट के इशू में आप सामने आकर अगर बोल देंगे, सपोर्ट कर देंगे, तो फिर ये भाईचारा और बढ़ेगा। हमारा त्रिपुरा में जो पीसफुल का हारमोनी है, वो और ज़्यादा बड़ा होगा मेरे ख्याल से। और ये लॉन्ग डिमांड है, सिंस 1968। आप इसका सॉल्यूशन कर दीजिए, क्या फ़र्क पड़ता है? हमारा भाईचारा बढ़ेगा आसपास में, लेकिन ये पॉलिटिक्स, इसमें पॉलिटिक्स नहीं होना चाहिए। ठीक, ठीक। Main bwswk jora gujak. Hambai, chini media friends rokno, chwng tini oro belai kheno soprom laijak. Chini je rwng thwng tongnai motha chini nukha chini tongo. Chwng tini oro je kaisa demand twi phaimani norok tabuk bai jotono aware. Chwng tini oro nukha, chini kwbangma student oro gathering laijak. Je Roman script ni je kaisa issue choli tongmani, omono je sorkar kwchai tongmani. Puila o je double script tongmani, tabuk khe single script borok khainai mani. Obo to thik ya. Chwng oro nugwi tongo kaisa koyekjon borok rokno chini bisingwi wansa Tiprasani bisingwi bhedabhed srishti khainai nasilmung eba khe jolimung phwrwngwi nai Tripura ni je environment tongo abono borok nosto khaina muchungjago. Chwng nugwi tongo o jaga o je TBSE ni je board ni president, boni statement nukhe chwng nugo. Bo naki je student Roman script bai sinai boni pore case khaijaknai. Khoroksa chwrai 14, 15 year wngano, 19 year ni wngnai bono bahai khe nwng case khaina bai FIR. Omo bo rokomni kok. Khoroksa president wngwi, nwng president post o tongwi bahai khe statement riman. Omo to belai kheno osongbidanik nwng kaisa kok statement rw borok omo. Omo hai khe sama riman chaya, kaisa statement kaisa value tongo. Chwng omono kaisa peacefully chwng omono twlangwi kaisa Roman script ni kaisa solution tongna muchungo. Tini chwng oro phaijak, chwng waire wa phaikha, omono chwng omo haino chwng omo organization phaikha. Chwng phaio, bo chwng bai table talk khai borok hwnkhe bo nakar bwsano, bo sao i nong kok thingno hai, haino hine phiya, chwng nogo, nogo thangkhe newspaper hwnkhe boni tei kaisa face nukjago chwng. Bo boni against kok sama nugo chwng. Bo bai chwng tini oro, chwng tini gather mankha TBSE board bwskango, chwng oro boni chini leader rok bisingo hapjak. Chwng kaham kaisa solution eba khe kaham kaisa phirongmung, positive phirongmung maya khe chwng tini oro chwng oroni kutulia. Nangkhe chwng tini habano gerebwi oro chwng tala rinai, chwng logi chwng tala bo thuja, chwng tini phiyok ya bongno. Chwng jorao chwng TSF, chwng Tiprasa rok sob somoi chwng peaceful, chwng peaceful protest khaio, tei chwng peace ni appeal khaio, chwng we are very peaceful, peace loving people. Hai phano jorao choba khai nahar khe chwng ukulok unsukya chini TSF ni chini Tipra haste je Roman script no support khai je choba khai tongnai, chwng jotono pal baksa khe chwng obono solution o. Tabuk gate aswk koita organization rok? Chwng tabuk oro chwng chini TSF tongo, chini logi o chini TISF bahai ni phaijak. Logi o tei Walka Student Organization phainai hin khnamani, borok sok paiya khna wngwi mano, tei Walka Student Organization phaina kok. Chwng tabuk khe khoroknwi khoro, duita organization. Police ni bwkhak twi norok kunna sajak? Police ni bwkhak tei chini phasing kaisa no khoimung, borok sai tong chwngno tala ta rwdi hwnwi lock ta khaidi dogan. Hai phano chwng abo maniya. Nangkhe chwng oro tini lathi charge phano janai, nangkhe guli phano kokjaknai chwng. Hai phano chwng oro khe phano kutulia. Chairman khe phara phaikha, norok kasui mankha bono? President hapjak. President hapjak. Bono chwng phai phano late thangkha chwng. Bo saka thangkha tei chini leader bo khorang khorang hapjak, bo bai kok sai tongo. Bwswk jora tongnai? Chwng tini oro kaisa positive news message chwng oro nang khe salpung khe salpung tongnai hor jora. Chwng office o rwdi. Tei jara civil society tongmani borok bo demand khai tongo je amo jaga Roman script bai swinani bagwi. Haiphano state government tei Tripura ni je board ni president tongmani bo sai tongo na norok sudu only Bengali script bai ma swinai hinwi. Chini India o ain tongo article number 19 je songbidhan tongmani freedom of speech and expression, je chini achai kheno jeta chini manthai, jeta joto Indian ni no manthai, ah jaga o se chini borok amoni against o thangwi borok amono false khai, borok amoni against o samung khlai tongo, belai no chaya. Aboni bagwi no tini o demand no narwgwi tini o jaga chini TSF tei TISF Student Federation rok ek logi khai tini o demand ni bagwi aswk. Bwswk jora tongnai? Omo tini just start wngkha, tabuk omo joint movement committee teibo civil society rok bo tongo, joto miliwi no teibo phano bari mano omo tini jodi omo jodi solve wngya. Tini sini salbrum da tobang khana ebo? Salbrum phano wng maya kho, wng phan mano, tobono mane decide khaya kho, karon teibo kwbangma borok tongo, kwbangma okra rok chakra rok tongo, joto mili no omo decide khlai. Nirokni support and nirok student ni future no uansugwi nirok tini oro phaikha. So we respect you all and we love you all very much. Tini je phainai rokno specially. Nirok nukha na recently chwng board o bo visit khaikha. Boni pore khe chwng kaisa statement nukha news o, burning issue. If any student write the Kokborok subject in Roman script, borokni against FIR khaijaknai hinwi. Amo kaisa burning issue wngkha. Boni bagwi chwng amo nugwi chwng tongmaliya, tini oro nirok amo nugwi nirok bo phaigwi. Chwng tini oro board ni president bai malaikha. Chwng bono appeal khaikha. Tangwi bomta khe statement rokha na hinwi. But bo sakha, no student will be forced to write the Kokborok subject in only one script. Bengali script bo simi borok suya phano wngnai. But kaini script bono suimano. Roman script phano wngthung, Bengali script phano wngthung. Borok ni je suitable, borok suimanai. Amo wngkha board ni decision. 10 February ni bisingo notification ronai joto center no, tei officially bobo press release khai rwano. Tei joto student rok borok je script hajago, Roman script phano wngkha, Bengali script phano wngkha, borok suimanai. Amono boni kok rokha. Boni bai kha khaigo chini tinini je demand, chwng tini je phaimani, amo success wngkha hwnwi. Chwng bwskangni salo chini kwbangma samung tongkho. Chwng students rokno inform ma khainai. Baksa kwbangma student siya wngwi mano. Amo wngkha tak chini duty. Chwrairok to kirijak, but chwng bono tama khainai, chwng inform ma khainai. Nirok je hajakmani script bai no suidi. Amo wngkha chini message. Board ni bisingtwi notification phainai, but oro je phainai rok tini jotono information rodi hwnwi ang nirokno koio. Keboni swngjaknai de tong, any doubts? Abono swngkha president no Tripura board ni, jero chwng newspaper nukmani tai nwng video bo khai saka, press rokno ri hinwi nukmani a jaga chwng nukha je bo kaisa Bangla bai sidi samani. Kamon tei bono swngmani, bono rectify khlaikha. Amtwi tak bo stand clear khaikha bono je 10 tarikh ni bisingo kaisa notification rwnai joto supervisor rokno, kebo borok force khlaijak glak, bo script bai sinai student thani boni free will exercise khlainani rwjak sinai yapharwi. Borok o kok saka president. Chwng bono abono saka je jaga nwng kok sao, abo nwng verbally da sanai na officially. Chwng abo nasing tongo tak bo sao. Chwng bono abono saka nwng officially norok kaisa chithi sidi Tripura board ni bag, Tripura board ni officially sidi. Mane press meet khai sadi newspaper o rwdi je students will be given their choice exercise khlainani boni abo thani yapharjaknai. Hinwi chwng sadi nwng suru verbally exam supervisor no sama bai wnglak. Haini bai official kaisa nwng siridi notification je bo 10 tarikh bising rwnai. Kain bai chwng bono saka official khai di khe do bo abono gosi tongo tabuk sai tongo student rokno boni itsa borok swinani tabuk choice mannai. A kok sao, a kok sao. Chwng abono bono saka. Chwng nono memorandum yapharkha. 2022 o yapharjak question paper set khlainani. Chwng bono bwskango norok takhe time question set khaiya. Tei no respect khlaiya chwngno. Hwnkhe Tripura hao miliwi tongnani joto kisu nwng kaisa community tei kaisa community respect ma rwnai. Bo to obisoi hinwi hino. Tam bagwi obviously chwng santi ba peaceful naio hwnkha khe kaisa no respect rwnango, tei kaisa no respect rwnango. A kok bo salaikha chwng bo bai hwnkhe bo gosio tabuk. Abono tobo chini andolon thakya kho. Omo tabuk o exam ni bagwi, o exam ni bagwi simi tabuk student rok allot khlaijaknai, bo script bai sinai siya. Abo tabuk student ni thani. Abo tai Bangla bai nono sidi hini khe mana khaimaya. Nono Roman bai ta sidi hini mana khaimaya. Tabuk amo student rokni yago. Tabuk abo bagwi no joto guardian rokno abono sana muchung yang twi. Norokni chwrai rok bo script no hamjak sina muchung borok simano Roman script bai. Joto school ni headmaster tongnai, school ni master phwrwng tongnai, je sai tongnai Bangla ma sinai sanai rokno bini against o case rwnai. Tini tamo wngkha FIR ni kok bo saka bo. Bo khub wngkha FIR rwjakmani. Ang bo kaisa wng thangkha so, ani mungwi FIR khlaijakha. Abo tini paper kha. Ga onyo newspaper amtwi khe fake babai tikhlai tongo news. Ani bagwi nai fake news tikhlai kha. Ang bai FIR khlaijakha. Bo gosi tongo. Gamono tabuk omono sanaio je master supervisor rok official notification mamani yagulo bo Bangla ma sinai hini hingkha khe bini mungwi FIR khlainai. FIR khlainai. Kebo nini rights, ani rights o segwi nai maya. Nwng bo maya, ang bo maya. Amo nini ani rights. Haini bagwi chini rights o chwng saimana nangnai. Joto guardian tongnai, master phwrwngnai, saimani chini rights no. Am bagwi Roman script bai je sini situng.